Nadal se sarra. Dins lo temps, èra de costuma de far treionar las campanas dins cada vilatge dins los jorns que precedissián Nadal. Èran los Nadalets. Uèi, pas pus de campanejada, mas demòra aquela costuma populara de cantar e, subretot, en lenga nòstra. Montpellier, ici, il y en a un aussi. C'est une ville occitane qui est née pendant la période occitane, même pas l'Antiquité, quoi, en 985. Donc je suis allée proposer au président de l'office du tourisme, Jean-Louis Cousquer, qui est un élu ici à Montpellier. Je suis allée lui proposer la visite en ajoutant un volet visite chantée. Claudia me sonèt un soèr per me dire: «Caldriá veire se podètz pas nos ajudar a faire la visita des Nadal occitan, lo Nadal occitan de Montpelhièr, amb la corala de Sent Guilhèm.» Donc ai prepausat aquò a la còla, que son estats estrambordats, levat Carcassés, per çò que Carcassés es de Sèta, e i a doas rasons per qu'un Setòi anèsse au Clapàs, es l'espitau o lo tribunal. Mès bon, l'avèm un pauc tirat e faguèt lo prètzfach coma cau. Donc, Mistral, quand il a fait la musique de la Coupa Santa, lo cant de la Copa, a pris cette musique de ce Nadalet de Saboly pour sa cançon de la Copa. E lo segond Nadalet, c'est lo chut-chut de Pesenàs, donc très populaire à Pézenas, les enfants le connaissent. Donc, en général, ces Nadalets font intervenir plutôt les gens de la campagne. Donc la corala de Sent Guilhèm es una còla d'un trentenat de personas, un trentenat de cantaires. Avèm la paritat, lo president, nòstre president ditz que sèm los sols en França, en Occitània, a aver la paritat, mitat òme, mitat femna, de voses alti, soprani, bassa, enfin, e de voses independentas, vaquí. Alors, ieu dins la visita, aguère tanben la casqueta, enfin, la casqueta, la berreta, de, coma dire, d'atraire l'atencion dau monde sus un pauc l'occitanitat de la vila, faguère un estudi sus la Campana de Magalona, lo jornal clapassier, sus los escrivans d'aquí. qui prenen los camins ferrats e laissan los dralhons bordats d'èri e de ròsa. Coma farem per vos cantar, ò marchandas de jardinatge, marchandas de manons que fasiatz tan guinchar lo poèta Bilon, prince de l'empifratge? S'aviái d'aquel particulièr la maissa poetica, podriái forcar vòstre taulièr de quauques flors de retorica. La vila a un autre nom, lo Clapàs. Lo Clapàs, lo clap, un mot, una racina pré-indoeuropéenne, la pierre, l'éclat de pierre, donc lo Clapàs, le gros tas de cailloux. Voilà. Alors pourquoi ? Il y a plusieurs explications. L'escotaire disiá que entre la palude et la mare, entre les étangs et les vignes au pied du Pic Saint-Loup, il y avait cette garrigasse là qui était pleine de clapàs du temps des Romains. Il y en a d'autres qui évoquent le siège de 1622, quand Louis XIII est venu assiéger Montpellier, qui était une forteresse protestante. Et alors, les uns de dehors tiraient à ruine, donc ils démolissaient tout. Les autres de dedans démolissaient les églises. Donc, quand ça a été fini, èra un polit clapàs. Et ça a l'avantage que ça se dit pareil en occitan comme en français. Tota tos botjava sa patz blonda, avèm seguit d'un sòmi sens parièr lo fiu dau temps de la nòstra jovença. Dans les rues dorées de Montpellier, où le soir versait sa paix blonde, nous avons suivi d'un songe sans égal le fil du temps de notre jeunesse. Lo bèu secret nebós de l'òrt de Diu, quand ven la prima doça, lo bèu secret de las combas d'abriu, ambe las sieus flors traucant la mossa. Los mases sols, los vilatges, las vilas, detràs das sèrres enfosquits, los bòsques muts ambe d'esquilas entre las matas de garrigas. De raça latina, sota la capa dau soleu, lo rasim brun bolhís dins la tina, lo vin de Diu gisclarà lèu. Relève-toi, race latine, sous la voûte ensoleillée, le raisin brun bout dans la tina, le vin de Dieu va éclater. Sèm acompanhats, o cau dire, per lo Felip Carcassés, que lo monde occitan conoisse, qu'es un musicaire talentuós. Çai venguèt, cercàvem un cap de còr. Me diguèt: non, ieu siáu pas, fau pas lo cap de còr, me vos acompanharai. E puèi, fin finala, se prèsta plan e bon, vaquí. E Maria, sa companha, sa femna, Maria Frinquin Carcassés, que jòga amb nautres quand avèm de concèrts un pauc davant de monde. siáu una cantairitz dins la còla de la corala de Sant Guilhèm, que fa 10 ans qu'existissèm, quicòm coma aquò, puslèu mai, mai, mai. E que sèm demorats 6 o 7 ans sens pas jamai cantar en public. E puèi, dempuèi que la Claudi Guinguenet nos a pres en man, e ben, avèm de, cossí dire, de sortidas, avèm de concèrts, e puèi avèm aquesta polida capitada, uèi, de venir cantar lo Montpelhièr Clapassièr. Vaquí. L'abbé Fabre, c'est un écrivain occitan du XVIIe siècle. En fait, il essayait d'écrire en français, d'écrire en latin, il réfutait Voltaire, il essayait de trouver dans la bonne société de son temps, et puis avec ses copains capelans, là, il faisait des régalimousse, des bons repas, et il écrivait en occitan pour se détendre. Très doué, une œuvre burlesque, une plume flamboyante. On lui doit certainement le premier roman occitan, l'Istòria de Jan l'an Pres, Le Tresòr des Substancius. Enfin, il y a beaucoup d'œuvres de l'abbé Fabre. Alors, on va se contenter de lire l'épitaphe, hein. C'est pas une pissotière, hein, c'est vraiment, voilà. Tant que sa lenga durarà, lo paure pòble t'aimarà, teus qu'en son jornalièr martir as l'estèc de lo faire rire, quand mila autres lo fan plorar. Sant Ròc, lo jorn de vòstra fèsta, prometèm un pan a vòstre chin, se volètz nos rendre la pèsta e nos levar los medecins.